Agung, yén kadi rasa kéné winayané, Agung suba ngelah. Jalan. Dong Déwa Ratu. Tumbén titiang napokin penyu majujuk. Wéh, bungut léngak. Nggih. Nek kalau orang penyu majujuk, prawadan kenapa? Cang sing prawadan. Mat. Nyi jelema pas ajum. Ajum kéngkén? Aku nang ada nadi betén melinggih ngorang ké sugra nggih titiang dua orang ibu betén, bapak betén, monto mengerti nadi ni. Mana cang kéngkén? Kemudian nyi misi ajum misi matimpuh kéné bin. Jujuk ya bawa biasa nggih. Bangun, bangun, bangun. Majujuk. Dah matimpuh jujuk umbo, jujuk, jujuk. Wéh. Nggih. Yén moto cecang biasa datang matone nah. Tolih jani timpalé don sing tepung majujuk. Oh. Ini jadi jin batis nih. Bu, Bapak, sareng nyingak nggih. Niki misi batis napi ten. Niki jrijina ampun panggih tiang. Mugi pang wénten niki. Batis ijo niki. Kan mara ya percaya. Nggih, nggih. Jani mara cang percaya. Nggih, nggih. Tumbén cenepun entut misi jeriji. Berarti kéné nyi majalan itu nih. Sing awak ngomong. Ini awak. Entut magergaji. Bongol, majeriji. Majeriji ya. Sugra jero gedé. Jero gedé? Manggung nih. Jumah cangé ada nak jelék kéné jero gedé dah. Adi jero gedé? Jelema romon gedé gén désa. Waduh. Aduh, tiang cék dumun. Ngoyong malu nak kesemel kéné ya. Sakit wong cai. Kéngkén carané nyambung batis ci kok nyak luung. Nyambung kéngkén maksudnya dong? Cara sok beker megetek tuh langsung mesambung gitu loh. Watan kenapa? Yes. Kenapa, sayang? Eh, né mara romantis. Kucit sih, bangkung sih. Aja beli coba beli mikir tadi pagi ini cek megenep cang orang. Apa orangnya? Orang tuh misi jeriji. Tuh misi jeriji. Begitu nih kau nih mesambung, kau nih modifikasi. Tuh sama orangnya. Oh. Nih tuh dulu aja dua. Ayo. Brengsek kedua. Jadi mau nih cek nalo cek jelek orang. Iya nak lo tuh harus aja. Aja mengén. Neng mango. Maksud ci? Angot titiang mangan antanan. Nah, ini baru bener. Jegég, jegég kadi widyadari. Dah. Ganyamanis ngamu madu. Badannyané kadi badan céléng. Adi kéto. Raga lempung aduh lelah susu engké luwirnyo kadung. Ya, aduh, Ratu. Inggih. Mimi, Ratu. Inggih, inggih. Ratu. Inggih. Dadi dini kejangkau. Wéh, bungut cupit, pembetik kan ngajum di balé mara nah. Aja masa kita caranya jelema sing percaya kan, nah, nah, nah. Eh, timpal aja sangsaya ke nyi, jelema apa sih? Sangsaya engké maksudnya? Nyi nak takut ya asal bo peteng-peteng nepu jelema kéné nak jejeh apa jelema kén sing tawang. Oké, oké, cara. Tapi cék jan. Oh. Né cang ngelah alat. Wah, né anggon ngecék né jelema nyi apa sing. Bapak-bapak, ibu-ibu, sareng sami, niki titiang madué alat anggén ngecék nggih. Niki jelema napi ten. Nggih. Ayo. Ayo. Nyi, Luh. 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 Nah. Cek nah. Cara sepon. Luar. Adi cara mablungsut kéto lah. Sing mablungsutan. Apa? Covid betén to. Covid apa? Isolasi. Asli. Asli asané. Melebit kuri lego. Sugra. Jero Gedé. Nah. Wayah sedok. Dok tagih, dok tagih. Again. Agak ngelénténg tutupné. Apa to, Nek? Ora apa, kan? Ngelih, Nek. Apa to, Nek? Pusat gempa. Buka, Cing, Cing. Buka, nah, né ci sing buka, ci to. Oh, masih gitu ternyata. Né asli né. Patuh bungut alat ajak bungut mangku. Bungut mangkunya kau cek bungut ini ya. Sing engkén, yang penting rahayu aja kena, Ci. Minjam kan nasi cang, cang, Ci. Asli. Asli né. Oh iya, Mbok, pegat-pegat itu asli? Hidup asli, asli abang. Asli hidup, hidup. Oh, adi lantang kan? Oh, nyak lah yo, rojoh ini malu. Yén tut, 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 hidup. Oh. Sahabat tit, berarti, bangka. Berarti, oh, bangka. Bawa, bawa dok ler, bawa. Sugra. Lamargi. Nyaho nih, nyaho nih, nyaho nih. Oh, bagus. Ayo, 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 ayo. Lu lihat ini. Dija cewek nyonyo misi TikTok. Kau cak nasi. Oh, iya, iya, iya. Itu, Bang. Dia mau TikTok nih. Bakat TikTok nyenan. Mikir dah. Sing nyak lho. Tadi nyangkét kéto, Dik. Oh, pas. Kipas sing ngempetin tukang. Rusak, rusak sih, nah. Paling tuh. Mang Dé. Oh, wes. Wes. Iya. Tuh, nejang itu. Lebihan gaya. Bang, bang. Sik, sik, sik. Cang, né alat cang. Meh. Bang tawa sama bilang masih kene. Yo. Nah, coba, Mas. Emang nyak kayak emang. Iya, tadi ngeledek. Barang expired. Nih, baru. Woi. Ya, biar mulus kan, biar tenang semua, malu semua berbahagia. Kita mulai dengan baju dalam melodi. Satu, dua, tiga. Kecek apa limané kéné? Pang sing keles kecek. Pang ganti. Pang ganti ngejer tongkok kecek. Eh. Hasan. Orang busana penyanyi ini nak naik di ini demen magending. Magending nih. Ayo, magending. Semangat, semangat, semangat. Eh? Magending, magending. Ci bisa magending? Ci bisa magending? Bisa. Gending, gending, gending. Gending, Rai Ben Mani itu. Rai Rai Beni. Rai Beni gitu. Baru, baru bisa kelas, kelas bisa aja. Duet, duet, duet. Bisa sih kan? Bisa, bisa. Ah, coba, coba, coba. Jangan. Nih, kados, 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 kados. Ternyata sih bisa magending. Iya. Oh. Cara ngempuk batu. Ah, bisa ya. Alih-alihané jani. Cara pipis logam. Tekan pipisé jani. Cara siap kena kaji. Cara siap kena taji. Mangan. Bener apa mangan? Tékol. Taji tékol kéngkén ci nebak. Siap tékol. Oh, gitu. Oh, gitu. Cara siap kena taji. Tékol. Tékol. Baongé jani. Tékol. Sing nyidang nyengengén. Tékol. Aget Wayan Bongol sing milu. Ados. Aget Wayan Bongol sing milu tékol. Yén kanti tékol cerai ini kayak kurang jaé. Harus katos baru, baru tékol. Cing ini dong bisa dilihat. Dah. Ngene, ngene, Cing. Ngene, ngene, dong. Ngene, ngene. Raja nyelipis sing man, dua nyelipis sing man, gitu. Ijo tuh kena ngelepeni gitu. Cakep, raja nyelipis sing man, dua nyelipis sing man, tuh. Gitu sing. Iki. Coba tiang ke pisaga dajana. Nyén nawang ia nyak masilihan. Astungkara ya sing jumah. Adi. Sing jumah nyén silih, Cik. Mangan sing man nyelipis, aja nyelipis sing man. Lah nyelipis sing man. Bisa, Cik, tau? Bisa. Coba, coba. Coba. Beliwat sih ya. Lelo, lela, lo, leng. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Oke. Oksigen. Oksigen apa? Cuma orang cepet. Once again. Oh, nama kita apa? Oksigen, Bu. Nah, nah. Duh, liang panake lalian, nanging tusing nyidang, tiang tonet kajian. Ah, bisa ya. Duh, ngelawan kesalahan, Keken. Nanging tusing nyidang, Ada bisa. Salone suba matutup. Oke, tuang sih gendeng. Apa? Dok, emang ke salon sih gitu. Dot, ngajak kurenan ke salon. Mara tiang buka. Isin dompet bekas. Saling ke salon. Liang mana pelalian, beli bas nunggal setan. Onet. Meli bas nunggal setan. Tak, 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 tak. Tit. Ada munyi kletak-kletit. Kadén truk makirig, ternyata mau tabrakan. Apa? Kadén truk makirig, kilometer listrik nyalé. Bis. Mangkitan tiang menangis, ajin lengis menék duren, minyak goreng masih lapar. Ci bisa menggending sebenarnya mesin. Adi curhat bungut ci ni. Iya, bener. Sing kéto gending Rai Peni. Iya. Yen Rai Peni itu yen it, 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 it. Oh. Yen on, on, makita. Menangis. Méngén majalan. Magaé. Motoré sing misi lengis. Jadi gitu. Pada lingsau. Pada lingsau. Yén it, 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 it. Ngis, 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 ngis. Nah, jadi, nah, ti. Po, sing nawang ji. Cuman bungut kan renyah. Menyi bisa. Bisa, nyi. Ya jelas. It, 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 it. Ngis, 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 ngis. Nah. Coba nyi nah. Tes. Léna, no. Li. Niki bengong. Li. Li beluung. Adi? Li, li. Li, nyi bisa li. Sing nyi bisa. Coba. Mula anak Bali. Oh, bisa. Semenasé melali. Kemangkep bumi Bali. Ah, tuh, kéto maksudnya li, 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 li. Jadi, coba, Cang, coba nah. La. Nah. La. Tadi la. La sing apa? La. Aja, bisa, Ci. Coba beli la. Ci bisa. Ci bisa. Coba la beli. La, la. Hah? Maksudnya nih, kéngkén? Apa tadi, Ci? Coba la. Nih. Maksudnya gendingnya kéngkén pang la. La. Bapan tiang mula galak. Demen lali ke Padang Galak. Neked ditu mesuang. Apa, apa? Mesuang apa? Mesuang apa? Mesuang pelak. Oh, gitu. Bisa gitu? Coba, Bin. Tuh. Dék nu ulang, dék nu. Hah? Adi? Tuh, ngono nih. Nyén aja. Hah? Tuh. Nyén aja. Kéngkén maksudnya nih. Eh, beli coba tuh, beli. Lah. Lah, néngkén. Nyén aja ada penginapan. Mas, nomor ini nah. Maksud gending, gending. Nih, tuh. Ada. Tuh. Tuh, kita tiang. Oh, pokoknya jantung. Iya, doang, ya. Tiang demen jajah getuk. Apa tiang ngidang mau? Apa? Apa? Mau petuk. Oh, mau petuk, ya. Oh. Itu sing kena munyi apa? Oh, iya. Nah, Ji, yuk coba, yuk coba. Balik ya. Ji, coba. Iya, Cang, dia si Cang nomor dua, kéngkén, gak bisa. Sekan dong. Coba. Coba. Si Cang emang. Iya, tadi Ci dua. Kéngkén. Cerot. Nah. Nah. Ada, jadi ada yang kedua, kan, ya? Cerot. Cerot. Tiang meli klepon. Cerot. Cang bani sih nyampurnya, Bang. Tadi yang ruang. Bani sih nyampurnya. Kalau dong udah dipal kan kena apa nih, Cang? Apa itu? Pengen. Ada. Pengen, boleh. Duet. Laguné, laguné Aa Sidan. Judulnya, judulnya apa? Kadung ujan, kadung ujan, si mungkin kita mau pamit nih. Tinggal ben 2 jam kan. Oh, mantap. Masih ngidang mulih, masih. Cang sing masih ngidang mulih, cang apa motor main. Oke, aku udah kayak gitu nih. Ini suba, ada tema nu mati. Coba, coba, coba. Kor, kor, korke, korke. Yo, yo, yo. Lambat, Ki. Oh, yeah. Hujan balas menggundukan kena dongkang pada girang jani cang sing ngidang mulih. Kéné suba ageté manumadi, jadi anak muani nglatunangan bogrog dadi. Aduh. Tugas nganggurin ibi ilo mapakaian seksi, beli lega ganti. Misi lampuné mati, iragané dadi sisi. Jadi mumpung umat jadi sepi, jalan jadi saling isi. Ketuk-ketuk, bayun beliné jani, nepukin li, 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 li. Mangkin, Dudun. Ada nyaman cang kéné. Iya. Langsung ajak ke Banjar Kukuh. Udah. Suud beli pasar. Udah. Beli lembu, wadah. Apa sugih? Apa sugih di lembu wadah? Yén mula kali jani anaké buka cai sing nyadong. Nah, gitu. Apa ada, Ci? Bocor. Ternyata dini bo majalah anak-anak. Apa? Bobo. Bobo. Bocor. Ketel ke bungut. Tuh iya ngetel, Pek. Nah. Hir. Luh ajak dua. Ya. Ini suba nawang kalau ada yadnya kayak. Oh, gitu. Jadi yang nawang mapan dia anak kalau di pengayah ini. Tanggal 26 koné kali ini. Jadi raga makin kin-kin ngadegang Guru Dadi suba, nancebang Sunari suba, ngelinggihang Sanggar Tawan suba, cakep suba piranti-piranti yadnya mau jalan. Jadi raga dadi pengayah, pangonyo man ngaturang ayah. Apa ja kebisan? Apa kebisan to ayah pang nyak nyidayang bakti ring Ida Linggih Sesuunan. Lan jadi dadah abang. Dadah abang beli. Ratu dané sami rauh dini dumun titiang sedeng atur ayah menawi ta wénten iwah atur lasan titiang ring galah titiang atur ayah. Titiang saking Kodong Mas, titiang Tompel. Tiang Sengap. Tiang Seger. Tiang Mamadung. Lungsur pamit kasareng to wiwit taler segegong druéné. Lungsur pamit larapan antuk parama santi. Om.